Добрый вечер, уважаемые кыргызстанцы. Спортивный канал КТРК Спорт продолжает вещание передачи «Арена». Меня зовут Алмаз Раимжанов. Искренне, с большой душой я вас приветствую. Сезон отпуска в разгаре, и многие спортсмены уже строят планы, как же отдохнуть этим летом. Но мастера стрельбы из лука не из их числа. Именно этих мастеров мы сегодня пригласили в нашу студию. С большим уважением я сегодня приветствую в нашей студии Нурманбетова Кылычбек Тактасуновича, главный тренер сборной Кыргызской Республики по стрельбе из лука. Здравствуйте. Также у нас сегодня в гостях Заирбек Маратович, он старший тренер сборной Кыргызской Республики и, можно сказать, помощник Кылычбек Тактасуновича, и Сабина Телековна, мастер спорта по стрельбе из лука. Здравствуйте, как ваше настроение? Я надеюсь, сегодняшний холод, дождь, этот бурный ветер не повлиял на ваши тренировки и на ваше хорошее настроение. Нет, несмотря на дождливую погоду, настроение хорошее. Нет времени как бы даже скучать, расстраиваться. Мы готовимся, как бы проводим сборы. Все происходит по календарному плану, и погода не помеха. Это не помеха. Очень радует. И для начала мне хотелось бы сказать, что ваши предшественники, коллеги, спортсмены, к нам на передачу приезжают тренера разных видов спорта, но вы у нас, так сказать, впервые, который открывает дверь нашей передачи и представляет этот вид спорта — стрельба из лука. Учитывая то, что мы, кыргызы, все-таки народ кочевой, что-то между нами есть с этим видом спорта. И первый вопрос у меня будет к Кылычбеку Тактасуновичу, как главному тренеру национальной сборной, рассказать нам для начала более подробно об этой истории, об этом спорте, как стрельба из лука. Пожалуйста. Салам алейкум, мастер солтар, жакшыларды. Бул жа албетте кыргыз элинде бул канда деп айтсак болот. Анткени ар бир кыргыз жаа дегенде өзүнүкүндөй көрөт да. Жана ошондой эле бул тарыхына кайрыла кетсек, бул эң биринчиден жаанын максаты аңчылык болчу. Мындай айтканда охотага колдонгон, кийин согуш учурунда колдонду. Азыркы учурда спорт тармагында колдонуп келатат. Бул олимпиадалык эң биринчи кирген жаанын спорттун түрлөрүнүн бири да. Жана ошондой эле биз именно Кыргызстандын тарыхына кайрыла кеткен болсок, акыркылардан болуп эң улуу жаачылардан, кыргыздар билгендерден Жаңыл мырза эжебиз жааткан экен. Андан кийин кыргыздар бир кылым мурун эле үркүндө жаа атып колдонушкан экен. Ошодон бери бул жаанын кыргыздар спорт тармагында эле колдонуп койгон да, согуш учурунан кийин. Дүйнөдө аябай жаа түрүндө, именно жаа атуу спортунда корейс элдери именно ушу олимпийский вид деп бөлүп атабыз. Ошондо корейцтер биринчи орунда турушат. Анткени ал жакта биз мисалы күрөштү жана футболду биринчи орунга койсок, алар именно ушу жаасын биринчи орунга коюшуп, олимпиададан жана дүйнөлүк ареналардан алдыңкы орундарды алып келишет да. Для них это как национальная игра. Албетте алар экинчи, үчүнчү класстан баштап уже биз физкультурага киргенде жеңил атлетика болгондой эле аларда жааны өздөрүнүн школдоруна, университеттерине, институттарына киргизип, уже баланы жаш кезинен тарбиялап, ушул жетишкендиктер ушулар да. Как и любой вид спорта, в итоге мы понимаем, дорогие телезрители, с детских лет желательно отдавать мальчишек, девчонок для того, чтобы были успешные, хорошие показатели. И не зря мы сегодня пригласили Сабину. Я думаю, Сабина чуть позже нам обязательно расскажет и свою историю, которая, несмотря на свой достаточно юный возраст, уже является мастером спорта. Вы знаете, подумав на эту тему о стрельбе из лука, многие этот вид спорта
видели только в кино и воспринимают ее как нечто архаичное, свойственно древним охотникам и индейцам. Но мало, наверное, кто помнит, что этот вид спорта уже входит в олимпийскую программу с 1900 года. То есть это достаточно древний вид спорта, и буквально с первых больших шагов Олимпийских игр он уже имел свое место. Заирбек Маратович, следующий вопрос к вам. Вкратце, может быть, даже более подробно можете рассказать, как вы пришли к этому виду спорта и как вы в итоге стали помощником Кылычбека Токтосуновича? Я раньше занимался борьбой, как бы, и там у нас был зал на трудовых резервах, как бы. Напротив занимались стрельбой из лука. Вот Кылычбек Нурмамбетов, я знаю его давно, нашего главного тренера. Мы до этой работы, как бы мы сейчас работаем вместе, мы были друзьями. Он пошел первым как бы заниматься стрельбой из лука, подтянул меня, позвал, сказал, что очень интересный вид спорта. Я попробовал пострелять, и мне очень понравилось. С того дня я начал стрелять, заниматься этим видом спорта. А сколько лет уже? Уже 4 года как. 4 года? Да. И ваш сейчас ранг... Ваши регалии — это тренер, помощник тренера национальной сборной, и вы тоже являетесь мастером спорта. Да. И вы это наверстали за 4 года. Да, за 4 года. Тяжело или... Тяжело. Тяжело, конечно. Как в любом виде спорта, есть такие же упражнения, разминка, ОФП, все упражнения. Мы занимаемся так же, как и боксеры, как и штангисты. Физическая подготовка, там, на выносливость. Есть свой комплекс тактическая упражнений. подготовка, да. Вот. Работает, в стрельбе из лука работают такие мышцы, в которых в остальных видах спорта они даже не работают, как бы не включаются. Вот. У нас впереди будет специальный видеоролик, который посвящен и вам. У нас есть потрясающая возможность посмотреть, правда, чуть позже. Этот видеоролик будет посвящен всем зрителям, так сказать, для обзора, для того, чтобы более уже наглядно своими глазами, своим взглядом посмотреть и оценить, и понять, что такое стрельба из лука. Я напоминаю нашим телезрителям, спонсором телепередачи «Арена» является мобильное приложение Lalafo. Каждый 7-й человек в Кыргызстане пользуется приложением Lalafo, в том числе и я. Итак, уважаемые телезрители, если есть возможность у наших режиссеров, внимание, пожалуйста, на экран. Стрельба из лука, дисциплина 3D. Вот, уважаемые наши спортсмены, для начала можно будет рассказать вообще об этой дисциплине 3D. Булар 3 видден турат. Биринчиси классикалык жаадан жана компаунд деп бөлүп атабыз. Мына бул кыздар атып атат техникасы менен башкача. Жана ошондой эле биз традиционный деп коебуз, улуттук жагалар менен атышат. 3 киши чогулуп, бир дистанцияны атышат. Жана ошонун результатында гана эсептелип, 3 кишиге 3 жаг болсо 3 жага бир бөлүнөт. Кээ бир мелдештер бар, именно бөлүнгөн, мисалы компаундтук өзүнчө, же классиканын өзүнчө, же улуттук жагынын өзүнчө деп. Бул жерде азыр менин көрүшүмчө компаунд атып аткандыкы да. 3D деп айтканы бул сөлөкөт, кадимки эле жаныбардын сөлөкөтү. Биз көрүп аткандай балыктын сөлөкөтү. Ушулардын бир өздөрүнүн точкасы бар, жана очкосу бар. Кай жерине тийсе, ошол жерине бөлүнүчү. Ну и также нам повезло, у нас есть хорошая возможность подглядывать. Вот снизу специально предусмотрели для зрителей, можно зачитывать и сразу узнавать и правила о стрельбе из лука, и как эта дисциплина вообще исполняется. Но, естественно, после мы обязательно пройдемся и по основным правилам этого спорта. Заирбек, ну и еще особенности вот в этом. Как мы с вами видим, обратите внимание, данные соревнования, они
проходят летнее время, насколько сезон сказывается для этого вида спорта? Зимой есть возможности для того, чтобы организовывать такие соревнования? Да, конечно, можно, да, зимой тоже как бы организовывать такие соревнования. Это более как бы охотничий вариант получается. Это 3D мишень, это как бы как сказать, образ животного какого-то, в котором есть как бы мишени и баллы. Сколько очков ты попадаешь, набрав, стреляв на, например, мы видели рыбу, там медведя, оленя. На играх кочевников у нас также такие же мишени, там у нас будет олень. Также 3 очка у нас будет 3, 2 и 1. А олень будет тоже 3D или настоящий? 3D олень также. Албетте, бул жерден көргөндөй эле бул 3D'нын өзгөчөлүгү булар кадимки эле охотанын аңчылыкты элестетет. Анткени ар бир жаныбарды бак барактын арасына жана ошондой эле тоо таштары кыпчып, мисалы чыныкы эле аңчылыкка адамдарды үйрөткөн мелдеш. Анан бул мелдеш азыр мындай айтканда популярдуу болуп келатат бул жарыштар. Кто-то, например, любит охоту, кто-то рыбалку любит. Стрельбой из лука, если занимаюсь стрельбой из лука, вот мы видим, это компаунд называется, также называется это и блочный лук. Можно ходить с таким луком на охоту, на рыбалку, можно ходить. Ну, здесь, как мы видим, также как бы охотничьи луки в основном. Те люди, например, кто любит охоту и рыбалку, может как бы без проблем участвовать на таких соревнованиях, проверять себя, свои навыки. А у нас есть еще как бы олимпийский же вид лук спорта. Там должна быть поверхность ровная вся. И это очень уже совсем, ну, как бы другое направление, как бы. Азыр Германияда, эмеде, Бангкокто, Шанхайда Кубок мира өтүп аткан учуру. Ал жерде мындай традиционный жана компаунд деп бөлүнбөйт. Ал жерде жалаң олимпийский түрдөн, ал жерде аралык 70 метрден. Бул соревнование, именно болуп аткан соревнование, бул олимпиаданын түрүнө кирет да. Олимпиада ошол дистанцияны атышат биздин спортсмендер. Азыркы учурда бүгүн балдар билинди, ким менен ким эртең алтын медалга атаандашат. Жаңы результат чыкты. Биз ал жака календарный планга кирбегенге жараштуу барбай калдык. Буюрса Анталияга 20 майдан 29 майга чейин Анталияда боло турган экинчи Кубок мирге азыр дайындалып аткан мезгилибиз. Жана азыр эле биз бул жака келгенибиз, сбордон келатабыз. Супарада биз сбор өтүп аткан мезгилибиз. Ошондой эле Супарадан мисалы ал жерде бизге ылайыктуу экен, анткени шамал болот, жамгыр болот. Башка мамлекетке барганда ошондой эле ар кандай тоскоолдуктар болот. Биз өзүбүздү көндүрүп, ошол аба ырайга жана ошол ситуацияга көндүрүп атып аткан мезгилибиз. А вот на Кубок мира в Шанхае никто, получается, из наших спортсменов не поехал представлять страну? Барган жок. Анткени бизге атайын сумма бөлүнүп берет өкмөт тараптан. Ошону биз туура колдонуп жана туура коротуш керекпиз. Анткени бул жерде биздин Кыргызстанда погода ар кандай. Бир күн ысык болуп турса, бир күн жамгыр жаап, биз 70 метрди негизи көп аталбай атабыз. Анткени Шанхайга 70 метр атып дайынданып барбасак, биздин результатыбыз болбой калат, утулуп калабыз да. Ошондуктан биз бойлой бизге өзгө ыңгайлуу мелдештерди алабыз. Жана ошого дайынданып, биздин погодабызды карайбыз. Бизде 70 метр болбогондуктан крытый помещение деп коебуз, мисалы. И кыйыныраак да. Алыскы 70 метр, 90 метр эркектер ошого аткан кыйыныраак болуп калат. Как
проходит отбор на Олимпийские игры. Как готовятся спортсмены для того, чтобы поднять выше наш флаг Кыргызской Республики? Обо всем интересном мы сегодня будем продолжать и расспрашивать наших спортсменов. Я напоминаю нашим телезрителям, смс-вопросы нашим гостям отправлять на номер 3535. Уважаемые телезрители, не стесняйтесь, у вас есть прекрасная возможность задать вопрос нашим сегодняшним гостям. 3535. Наконец-то мы добрались до Сабины, единственный представитель прекрасной половины сегодня у нас в гостях. Сабина, как так получилось, что такая хрупкая, красивая, симпатичная девушка вдруг решила выбрать этот интересный вид спорта? Я всегда хотела заниматься именно определенным видом спорта, но никак не могла найти тот самый подходящий, да? А до стрельбы из да, лука ты занималась Да, чем-то? я, получается, чем? когда в школе училась, я занималась футболом, волейболом. Но так как это был не женский вид спорта, и мои родители всегда были так против и настаивали на том, чтобы я не ходила. Ну, потом что-то у меня тоже такое желание пропадало, но как-то я увидела один ролик в интернете, получается, как именно стреляли вот именно с олимпийского вида спорта. И мне очень понравилось, что я начала искать в интернете, есть ли у нас этот вид спорта. И нашла все-таки, и нашего тага нашла, получается. В те времена, ну, то есть, как же и сейчас, мы занимаемся в трудовых резервах. Я пошла туда и уже увидела, как стреляют наши спортсмены, и записалась. Но потом все равно родители как-то начали реагировать по-другому, думали, что я опять брошу и буду заниматься другим спортом. Но я их пригласила, они увидели, как все стреляют, увидели, как я стреляю, и одобрили. И получается, до нынешнего дня я стреляю и уже добиваюсь успеха в этом виде спорта. И, если я не ошибаюсь, ты была участницей на вторых играх кочевников? Или на первых ты тоже участвовала? Разве? Нет, я не участвовала. На играх кочевников ты не участвовала. А вот первые соревнования, самое твое большое достижение? Первое соревнование это было, получается, международные соревнования в Казахстане, которые проходят в Шымкенте ежегодно. И первое соревнование, когда я пошла, я там места не получила, но потом такую мотивацию себе получила, что когда пошла летом, то там ежегодно 2 соревнования проводятся. И когда летом пошла, это уже длинная дистанция, международный турнир Гран-при Вико. Я там заняла 3-е место, но на этом не останавливалась. Потом тот же год, в апреле было это, и через 4 месяца, в августе я, получается, 1-е место заняла. Это потрясающе, уже... потрясающе. Да. И это стало хорошей мотивацией, проигрыш Шымкенте. Да, хорошая мотивация тоже стала. И в дальнейшем я, получается, в 2016 году уже чемпионат Кыргызстана выиграла, тем самым наполнив норматив мастера спорта. Получается, вот и итоги, получила звание мастера спорта. Да. Итак, уважаемые телезрители, если вы обратили внимание, то вокруг меня вся эта интересная техника, к которой я лишний раз стараюсь не прикасаться. Почему? Потому что это олимпийский лук, да? Это самый настоящий олимпийский лук. И чуть позже, во второй половине нашей передачи, мы с вами соберем, точнее я, и с помощью Сабины мы покажем вам, как выглядит самый настоящий лук. Ну а пока я напоминаю вновь нашим телезрителям, смс-вопросы нашим гостям отправлять на номер 3535, не стесняемся. И вопрос у меня, наверное, будет к нашим тренерам. Какие вообще достижения есть у нашей страны в этом виде спорта? Биздин мисалы эгемендиктүү алгандан бери 2008-жылы бул федерация иштеп баштаган. Бул федерациянын башында эң биринчи спортсмендерден Шарбекова Асель жана Мамутбек Нурсултан дегендер болгон. Нурсултан азыр тилекке каршы ден соолугу айынан кичине спортту таштап азыр дарылануу учурунда. Шарбекова Аселибиз болсо азыр Кыргызстандын намысын коргоп, бизде азыр жалгыз эл аралык мастер.
чоң ареналарда өзүнүн мындай айтканда достойну көрсөтүп келе атат. Жана буга боло турган Лондонго болгон олимпиадага жана Риодо боло турган олимпиадага лицензияны уттуруп койду. Бирок лицензияны утканга биринчи Лондонго болсо 1 очко уттуруп койгон болсо, Риого боло турганда спорный момент деп коюшат. Экөө тең жалгыз октон атышат. Кимдики ортого жакыныраак болсо ошол кишиге байгени карамакчы. Асел менен өзүнүн Чехиянын спортсмени экөө атышып аткан мезгилде 2000 метр разница болуп калып, ошентип биз лицензияны мындай айтканда уттуруп колдон алдырып жүргөн убакыт болду. То есть 2 миллиметра решили судьбу участника Олимпиады. Бул эми Алатайдын буйругу экен, буйрубаса эч нерсе болбойт экен. Биз андан духу сынган жок, мындай айтканда. Биз дагы тренировка кылып, машыгып, экезе мурдан болгон мындай катачылыктарды азыр жоюп, дагы алдыга боло турган максаттарды азыр Олимпиада болобу, дүйнөдө чемпионаттар болобу, бардыгына күндөн күнгө машыгып аткан учурубуз экезе. У нас есть СМС, я извиняюсь, что я вас перебиваю. Мы обязательно вернемся, как подготавливаются наши спортсмены. Абонент, увы, он себя не назвал. Куда надо обращаться для того, чтобы получить более подробную информацию об стрельбе из лука? Так, наверное, хотел задать свой вопрос. Вот куда надо обращаться? Вот я захотел стать, ну, хотя бы для начала просто пострелять из лука. Вот куда мне обращаться? У нас есть во всех сайтах, например, в соцсетях, в Фейсбуке, в Инстаграме есть своя страничка. Арчеры официал, арчеры Кыргызстана называется. Да, можно позвонить даже мне, я могу номер продиктовать. Пусть я могу дать более подробную информацию можно найти в соцсетях. Да, можно и в соцсетях их найти, да. Я думаю, наш телезритель получил ответ на свой вопрос. Пожалуйста, я думаю, в наше время все могут себе позволить и соцсети, и интернет, стрельба из лука. Я думаю, есть абсолютно стадион информация. Трудовые резервы, мы там каждый день занимаемся. Да, вот, кстати, вот о тренировках. Как примерно идет подготовка спортсменов вообще к каким-либо соревнованиям? Я почему спрашиваю? Потому что я знаю, что у нас ну, на данный момент достаточное количество спортивных, так скажем, сооружений, но я не видел, чтобы был специализированный какое-то спортивное сооружение, где занимались бы только для стрельбы из лука. Вот в холода, зимой, где вы занимаетесь? Это бизге чоң проблема. Биз бул убакка чейин Трудовой резерв, эмгек резервинде стадиондо машыгып келе атабыз. Кышында албетте бизде проблема көп болду. Ар жерден зданиялардын подвалдарын алып, кээ бир өзүбүз тааныш аркылуу чыгып, мектептерге кирип, университеттерге кирип машыгып жүрдүк. Анткени бизге кышында дагы бул соревнование бөлүнөт. 18 метрден атмай, жайкысын 70 метрден. Биз 18 метрге, биз 7 метр, 10 метрден дайынданып, бирок ийгиликтер менен келип аттык. Биз мындай айтканда, өзүбүздүн мотивациябыз менен фанат болуп бул спорттун иштеп келдик да. Азыркы учурда биздин президент федерациябыз Осмоналиева Эльнура деген эжебиз ага ыраазычылык билдирип кетсек болот. Ушундай бизге быйылкы кышта аябай жакшы помещение, өзүнүн спорт залын бөлүп берди. Жана ушундай жаңы эжелер Эльнура эже экөө Бангладешке барып, семинарга барып, жаңы эже деген биздин вице-президентибиз Бангладешке барып, бизге 2021 жылы боло турган чемпионат Азияны утуп берди, мындай айтканда, Кыргызстан үчүн. 2021 жылы бизде чемпионат Азия жаадан болот, буюрса. 2021 год, Олимпийские игры, да? По стрельбе из лука будут... Чемпионат Азии. Чемпионат Азии, да, чемпионат Азии будут у нас в стране. Это действительно очень важное событие. Это... Буну ар кандай семьялерге барып айттык. Өкмөт бизди колдоп атат, жардам берип. Анткени бул биздин жаа дегенде көп элдери
аябай ийин жаа деген эмне деп булардын оюнда көчмөндөрдүн жаазын элестетет, улуттук жыгачтан болгон жааны. Биз машыгып аткан жаалар булар олимпиадалык жаалар, именно элдерге дагы бир жолу айта кетейин, булар олимпийский жаалар. Булардын көчмөндөр оюнунда атса болот, бирок ал жакта өздөрүнүн эрежеси бар. Бул жаа менен атканга болбойт да. Ал жакта илгеркидей бул жерде прицел, жанагы октору атайын карбон материалдан болсо, ал жерде жалаң жыгачтан, кайыштан жадан болуш керек да. Биз ошо 2021 жылы боло турган чемпионат Азияны биз Кыргыз элине мындай айтканда реклама кылып, Кыргыз эли билсин, жана корейц элдерин мисалы жаа деп корейстер спортсмен десе жаа деп билишет. Менин да оюмча кыргыздар десе биздин каныбызда бар, жаа деп билсе экен деген оюмда. И сейчас уже идет большая подготовка к 2021 году. А можно, Заирбек Маратович, немного рассказать о разнице между олимпийским луком и обычным луком? Так, разница очень большая. Например, как мы представляем лук. Любой человек представляет себе лук сразу, деревянный лук. Лук с детства, можно сказать, который мы делали сами, натягивая там веревку, палочку. Вот. Это олимпийский лук, он совсем другой. Здесь есть рукоятка отдельная, плечи, тетива совсем другая уже идет, как веревка вот эта. Стабилизаторы, плунжер, полочка, много-много деталей отдельных. Обычный лук традиционный, мы как называем, это традиционный лук. С ними будут они участвовать наши как бы лучники на играх кочевников. Наши спортсмены тоже вот прошли, были отборы 21 апреля, были отборы на Исыкуле, Балкче. 4 наших спортсменов прошли на игры кочевников, в том числе и я. Будем представлять Кыргызстан теперь на играх кочевников. В этом году? В этом году, да. Спешу вас поздравить с этим знаменательным событием и обязательно будем переживать за вас. И я надеюсь, что наш канал КТРК Спорт будет транслировать и вещать это не только на нашу страну и за ее пределами. Но сейчас у нас есть как раз таки «Исполню я обещанное», можно будет, Сабина, вас пригласить, потому что я даже не знаю, с какой детали мне начать и откуда все эти вещи собирать. Пожалуйста, можете прям подойти. Так, мы можем, наверное, вот Заирбек Маратович нам параллельно будет рассказывать. Так. И, Сабина, пожалуйста, чтобы нашим зрителям было видно, можно вот смотреть прямо вот в сторону камеры, чтобы всем было видно. Так, для начала, мне на первый взгляд показалось, что это какая-то часть вот от велосипеда. Честно признаюсь, но это у нас именно самая базовая часть, да? Как она у нас называется? Это называется рукоятка. Рукоятка. Дальше мы приделываем к этой вещи. Так. Плечи одеваем. Так, одеваем плечи. Угу. Так, одеваем плечи. Угу. Так, пожалуйста. Напоминаю нашим телезрителям, это у нас олимпийский лук, именно тот самый лук, где на Олимпиаде спортсмены... Наоборот, да? Да, наоборот. Где на Олимпиаде спортсмены используют. Следующим мы одеваем тетиву, получается. Так. Бул ар бир мисалы деталине көңүл бура кетсек, булар акыркы технология менен жасалган. Буларды биздин кыргыздар усталарыбыз көрүп алып, жасасам ойлоп отурбай деген ойлор кеткен, сөздөр болгон. Бирок дүйнөдө болуп аткан результат менен биз жасаган результат аябай башка. То есть здесь есть определенный стандарт? Стандарттары бар, өзүнүн калыңдыгы, жукалыктары бүттүгү бар. Жана бул азыр тетива деп айта кеттик. Бул жии болсо 2-3 тоннаны мындай эле көтөрөт. И кайра жаага салып атса, бул чоюлбаган жиптердин бири. Жана ошондой эле
рукоятка деп азыр айта кеттик. Бул акыркы модельдерин жасалган, бул карбон материалдар менен жасалган, жеңил, бирок темирдей бекем. Прицелде болсо биз ар бир бул прицел деп коебуз. Ар бир аралыкка чыккан сайын өзгөртүп турабыз. Прицел. Жана бул боковой стабилизатор деп азыр салып аткан кызыбыз. Булар тең салмактуу кармаган, эки капталда тең салмактуу. Эгер ошо стабилизаторлор жок болгон мезгилде жаатып көргөн болсок, биз 70-90 метрге чыкканда оңго эч качан тие албайбыз да. Ошондуктан бул аябай кылдаттыкты требут эткен, мындай айтканда, спорттун түрү. Ошондой эле ар бир спортсменге өзүнүн параметр деп койсок, мындай айтканда, бөлүнөт. Мисалы, Сайбинанын жазасы менен башка спортсмен аталбайт. Анткени бул плечи деп айткан, плечиси бөлүнөт, ар кандай салмакта бөлүнөт. Мисалы, кээ бирлери сурайт, канча килограмм депчи. Биз 20-22 эркектердики, кыздардыкы 15-тен 20-га чейин десек, ушунча оорубу дейт. Жок, биз аны эмес, тартканын эсептейбиз да. Жаа өзү болсо 3 килограмм, 4 килограммды берет. И спортсмен мисалы ошо тартып кармап туруп, ошондуктан оңго тийгенге да аракет кылыш керек да. Ошондуктан аябай кылдаттыкты тренировкандагы адам требует этет. Так, вот так вот у нас в итоге мы все собрали, да? Так на сегодняшний день выглядит олимпийский лук. И в 2021 году на чемпионате Азии этот лук будет защищать честь нашей страны. Так, ну и одно из самых, наверное, давайте я вам помогу. Вот так вот выглядят стрелы на этот лук. Карбон. Так, карбоновые стрелы. Что подразумевается под этим словом карбон? Это вот как, знаете, я покажу, вот это трубка. Трубка идет карбоновая трубка, 810-я, она делится. Есть разные трубки. Вот в данный момент у нас карбоновая стрела 810-я. Здесь есть перья, наконечники и хвостовики. Бааларды ар кандай болот, канчалык акыркы модельдеги мисалы мындай айтканда инструмент болгон болсо, ошончолук спортсменге плюс 5 балл, 10 балл бул. Мисалы бул аренада, дүйнөлүк аренада 2 балл, 3 балл деле аябай чоң ролду ойноп коюшат. Ошондуктан ар бир спортсмендин колунун узундугуна, боюн тууралыгына, жана канчалык күч тарткандыгына бүттүгүнө бөлүп биз эсептеп, таблица менен чыгарып, атайын спортсменге ошону бул жаңы келген спортсмен мындай айтканда үйрөнчөк новичковый жааларын атып баштайт, акырындап моундай жааларга өтөт да, чоң жааларга. Антпесе биринчи келген кишиге буну берип койсок ал түшүнбөйт, биринчиден. Экинчиден бул жааны сындырып салышы мүмкүн да. То есть нужно подходить с аккуратностью. Албетте. Сабина, вам большое спасибо. Можете присаживаться, а этот олимпийский лук пока пусть украшает наш эфир, и пока пусть постоит именно вот в таком положении. И мы подходим с вами к заключительной части нашей передачи. Я не могу не дать возможность нашим телезрителям задать вам вопрос. Если есть желающие, можете отправлять смс-сообщение на номер 3535. Ну и один из важных моментов, я бы хотел поговорить о судьях. Как работают судьи на внутренних, на международных соревнованиях, как вот они вообще назначаются. Можно будет немного рассказать об этих вот вещах, учитывая то, что на данный момент очень много, это касается не только определенного вида спорта, это касается в целом большого спорта, да, любого, тем более если идет речь об Олимпийских играх. Судьи всегда становятся виновниками каких-то хороших или плохих моментов. Вот с вами случались такие моменты? Вот самое главное вот в стрельбе
что хорошо, вот может же подсудить судья, как бы, да, например. А в стрельбе из лука такого вообще нету. Ты, например, стреляешь, сколько выстрелов ты сделал, например, сделал выстрел, да, и набрав очко, баллы, ты решаешь свою судьбу, как бы, по турнирной таблице, с кем ты будешь уже дальше стрелять. Жеребьевка называется. И у нас вот самый верхний, который, например, стреляет самым нижним по списку уже. А попадание, как и Кылычбек Нурманбетов говорил, как 2 миллиметра может решить. Уже дальше линейкой считают, можно. А что посчитать, касается да? возрастных ограничений, Возрастных ограничений нету в стрельбе из лука. Могут старики и дети вместе стрелять, как бы. Молодые ребята и старики. Что и хорошо, среди мужчин и среди женщин тоже. Возрастных ограничений нету, а мужчины и женщины стреляют отдельно. Также есть паралимпийцы, но у нас в Кыргызстане нету. Но вот мы думаем собрать тоже команду паралимпийцев, чтобы участвовать также на больших аренах с ними. Вот На международных соревнованиях. Да, международных соревнованиях. Мы разговаривали в начале нашего эфира про спорткомитет, а учитывая эфирное время, можно вкратце немного рассказать, кто оказывает всяческую помощь, учитывая то, что есть официальная федерация. Бул жерден албетте өкмөт кос агентство бизге аябай өзүнүн жардамын колдон келген жардам берип турат. Жана ошондой эле ар кандай биздин колдоочуларыбыз бар, демөөрчүлөр деп айтсак болот. Мындай айтканда ошондой эле биздин федерация президентибиз Осмонова Эльнура азыр бизди Бангладешке жөнөтүп аткан учуру. Мирбек деген байкебиз ар кандай бизге программалар менен жардам берип турат. Ошондой эле Национальный олимпийский комитет бизге аябай өзүнүн жардамдарын берип турат. Алар анткени сейишет, бул спорттун келечеги бар экен ишенишет. Анткени бул спорт, мындай айтканда, неагрессивный вид спортко кирет да. Азыр элдер чото мындай жаңы нерсени күтүп аткан учуру, биз ошолорго алып келип атабыз деген ойдомун да. Жаңы эжебиз болсо бизге вице-президентибиз ага да ыраазычылыкты билдирип кетсек болот. Ошондой эле Шарбек Асель деген кызыбызга 3,5 евролук акыркы модельде жагаларды алып берди азыр. Это за одну... Бир кишиге. Один лук стоит 3,5 тысячи евро. Сколько стоит этот лук? Бул жаа азыркы учурда бул эми эски жаалардын бири. Бул жаа бир $2000 тегерегинде турат. Анткени бул мен айткандай өзүбүз албай... Дорогостоящий вид спорта. Аябай. Мындай айтканда элдер аябай ойлошот, бир машинанын баасы экен дешипчи. Бирок чынында мындай карай кетсең, бул бир жаан алсаң, 3 жыл, 4 жыл бир спортсмен атат. Жакшы чыдап берет. Ошондой эле октору расходный материал деп коебуз. Эгер начар атсаң, шитиңе тийбей калган болсо, сынып кетет. Аябай ичиң ачат, октор да аябай кымбат турат. Мисалы 12 комплект, 12 штук деп койсок болот, 12 турат бир 5 евронун тегерегинде да. Мындай айтканда бул дорогой видтин бирине кирет. Анан көптөр ойлойт, булар жаачылар бай андай мындай депчи. Кеп андай эмес, буну биздин жана демөөрчүлөрүбүз алып берет. Жана көп жакшы байкелерибиз бар. Ар кандай запчастьтарын штап кетет, же үйүндө турган болот. Ошого бизге атып тургула, силер мына чыккыла, результат көрсөтүп атасыңар деп өздөрүнкүн штап ушундай колдоп турган байкелерибиз да көп да, аябай. Ну, всячески оказывают помощь и спорткомитеты, и частные лица. Ну, теперь я буду знать, я сегодня думаю, наши телезрители уже сделали вывод, прежде всего, о том, насколько может быть интересен этот вид спорта. Даже если вы являетесь просто любителем, можно где-то на природе, в безопасных условиях заниматься этим видом спорта. Ну и сегодня, я думаю, мы с вами провели очень хорошую познавательную беседу, начиная от того, сколько единиц может стоить этот прекрасный лук и какая вообще идет подготовка к
большим соревнованиям. Ну и в заключение мне хотелось бы дать слово каждому из вас. Сабина, учитывая ваш возраст, учитывая то, что впереди у нас чемпионат Азии в 2021 году, в которых, я уверен, вы будете участвовать, я вам могу пожелать удачи и несколько слов телезрителям, может, родным вашим, близким хотели бы пожелать. Я бы хотела пожелать всем нашим спортсменам именно удачи, потому что в 2021 году чемпионат, который у нас пройдет, всем нам нужен, как бы сказать, большой сдвиг, большой успех, чтобы не опозорить свою страну и достойно выступить на этих соревнованиях. И всем своим, вот, как бы сказать, девочкам, которые со мной стреляют, я бы хотела пожелать удачи. И вот всё. И вам я желаю удачи, но и учитывая то, что впереди вот уже буквально через несколько месяцев, в сентябре нас ждут игры кочевников. Заирбек, вам слово. Желаю как бы удачи команде своей. Мы вот готовимся, у нас скоро на днях вот в мае начнутся соревнования в Бангладеше. Удачи им, как бы хорошо съездить туда. Всем зрителям могу сказать, что у нас сейчас идет отбор. Мы набираем людей, набираем людей, спортсменов новых. Может, кто-то в душе так хочет пострелять, можете прийти на трудовые резервы, записаться к нам. И проявить желание, и проявить, и можно свою как бы показать себя на 2021 году. Почему нет? За 3 года успеет ли? Кылычбек Токсосунович, вам слово. Албетте, Заир агай айткандай эле азыр астыда убакыттар бар. Азыр мисалы бул вид бул спорттун түрү дагы мындай айтканда кичине жеңилирээк. Элдер ойлойт, эгер жаагысы жакшыраак болсо жаак атат экен депчи. Бул жерден адам жүрөгү менен атыш керек да. Ошондуктан ар бир адамдын өзүнүн шансы бар, өзүнүн буйруган насиби бар. Ошону колдонуп, эгер ким жааны жакшы көрүп, именно ушу менен балет этип аткан болсо, келип өздөрүн атып текшерип көрсүн. Эгер жаккан болсо, биз ар дайым жардам бергенге бардыгына макулбуз. И биз колубуздан келген жардамды беребиз. Жана ошондой эле жалпы кыргыз элиме ден соолук каалап кетмекчимин. Бар болушун, аман эсен болушун, оорубашсын. Жана ошондой эле азыр көрүп аткам ата-энеме чоң менден салам. Сегодня у нас в гостях были Кылычбек Токсосунович, главный тренер сборной Кыргызской Республики по стрельбе из лука, старший тренер сборной Кыргызской Республики Заирбек Маратович и Сабина Телековна, мастер спорта по стрельбе из лука. Я желаю вам в будущем только больших побед и самое главное здоровья. А это была телепередача «Арена». Меня зовут Алмаз Раимжанов. Я не смею вас больше задерживать. До новых встреч.